Það er að mörg að taka í Grafvoginum og allir í þessu staði tengdi saman með frábæru göngu og hjólreiða stígakerfi. Og reglan þar að fólk býður alltaf góðan daginn þegar maður mætir því á göngustígum. Að þá eru margir mjög fallegir útsýnisstaðir í Grafvogi. Það má nefna Hamrana, listaverkin okkar og svo sannarlega líka staðakverfið. Þriðja lagi má nefna velgeymda náttúruperlu sem lítið notuð sem Geldinganesið. Golfvöllurinn nokkuð sem að ég veit að uppáhald hjá mjög mörgum og stolti okkar, Egilshöllin, orðin mjög fjölbreytt afþreyingar og íþróttamiðstöð. Það sem að við höfum bíó og veitingastaði og fyrir utan alla aðstöðu til íþróttaiðkunar. Það getur náttúrulega verið gaman að fara líka í skemmtigarðinn, það ekki mörg hverfi sem eru alvöru skemmtigarð. Kirkjan í Grafvogi miklu meira heldur bara guðshús. Það samkomuhús okkar Grafvogsbúa, þar eru haldnir stórkostlegir tónleikar og allra handa samkomum og hún stútfull frá morgni til kvölds nokkurn veginn alla daga ársins. Ég heiti Guðlaugur Þór og Grafvogur mitt hverfi.